Paykun saare, ngal payngal labangal, nantungal innde, payngal ngal nanda e ɗeya payle. La salmina on, lando si ɗon e jam. Nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiiɓe mon e njaatigiiɓe mon, musiɓɓe. No anndirɗon non, piiji ɗin ñande o, on nanay, yi'on ko fewndi kon ka saare men, Telen Conakry. Hannde juma, no anndirɗen non, en waɗi vidéoji seeɗa ka hoore laawi, hollugol jama on différence ji ɗin, piiji tawayɗi no seedi ɗin. Haray ko atti kon kadi, on sennditay vidéoji ɗin moƴƴa, sabuna min mi sikkuno, Koniyakaaɓe ɓen waalotaako ñalla, haa Damaro ñalla ka prison sakko waala. Kono ka ɓawto ka ndarɗen tawɗen, Jaa Damaro ko birdi birdi tun. Ɓawto kadi ko mi anndintinta ɗoo jamaa on piiji buy no fuɗɗaade e nder jeune on, e nder jeunesse on. On anndi souvent ko non wonata hino ŋalɗi. Sabuna menen ka position ji amen, hay huunde ŋalɗinaa men, la salmina biro an. Awa e sayji ɗin fow, e nokkeeli ɗin fow. Jamaa no duwa faamugol hannde stratégie on, hino tiiɗi e système ji ɗin ka leydi meɗen. E tawi hannde fulɓe ɓen waawi faamude, hannde kadi ɓe waawataa en puusude, wonen sadaka fii maɓɓe. Ɗun ɗon non lan welti muraadu moƴƴuru ka tawata hannde pullo puusetaake fii o yaw maninka laamu. Si ɗun gasii, haray on nanii toɓɓe buy, mbuuɗi ko détourna, des milliards et des millions. Haray non ɓawto kanko Usmaani Gaawal bandiiru ndun, Ganja Man, o anndintinni jamaa on haray mbuuɗi no heewi ka banque la Guinée. Haray jamaa on nani, ɗun ɗon foppu nani. Donc, kono no woodi piiji buy tawɗi, no holli ko Usmaani Gaawal woni ko wolde fof ko fenaande. E ko atti ko sa naati e nder o live ɗo, ay ɗon anndi, no anndirɗon non fewndo ɗo kanko Mamadi Doumbouya, o himo faala récupérugol siga ma buy, waɗa ɓaawo makko ko waɗa birdi birdiire. Ay non anndi tagaaɗo on fof taw, ko atti kon c'est la dignité qui compte. Neɗɗo on so heɓi dignité, o wonata neɗɗo miilaaɗo sinaa ka ɓiira wiccam makko. E mi haalani on aujourd'hui, menen ɓe yewtayɓe ka social media, meɗen mari poids. Tawoowo CNRD no besoin ni. E ɓawto non min ko mi salti, on yahay kadi piiji buy. Kono, chacun de nous a son objectif. Chacun de nous a sa vision. Chacun de nous a son programme. Chacun de nous a son stratégie de faire. À mon avis, occupez de vous, de vos chemins, ou bien de vos chemins, ou bien de vos routes. Ça dépend de vous. Haray ko ɓurɗon kon duwagol faamugol, hannde sukaaɓe ɓen ko ma faamon stratégie on. Buy no ga na combat meɗen woni ko ɓe jokki. Ɓe jokkata hannde men. Mais souvent, ils vont se servir de nous. Bien entendu, ils vont se servir de nous parce que enen ko ari woo en jaɓay. Ɓawto non ka tawata hannde en waɗay ko wiyetee ko radar, c'est-à-dire les capteurs. E honno woni ɗi radarji ɗi wonɗen deppude? Tawata hannde si fokkitii tun e fenaande, wooday waɗuɓe radar mun on alerte, inna ha. Awa o radar ɗo, ɗo geraaki de. Anndi, y a un doute. Donc, si on waawi faamude ɗun ɗon, on waaway faamugol stratégie on. E naa non ko yiɗen kon kadi fow wowleten. Naa kadi ko nanɗen kon fow jentotoɗen. Sabu na hannde, buy no ka Mamadi Doumbouya, sabu intérêt ji maɓɓe personnel, sabu point à vue ji maɓɓe, sabu stratégie ji maɓɓe physique, tawata kamɓe ko ɗun ɗon arrange ɓe. E jooni non, enen musiddaaji ɗin, a hannde on humpitike ko haa honto tawata fulɓe ɓen no jagga, hino letta, hino tampineede ka saare meɗen. Jooni non satteendi ko woni kon arangol Lagine. Tawata ɗun ɗon épargnata leñol hay gootol. Wonaa pullo walla sooso. Hannde ko honɗun tawa duwaɗen faamingol fulɓe Fuuta ɓen? E paix alaa e nder leydi ndin. Kala mo nanɗon no wowla fii paix ko fenaandeejo. Ko wi'etee kon ɓuttu alaa e nder leydi Lagine. E ɓuttu on wayruno e nder balɗe depuis 5 septembre on feƴƴi, ɓuttu alaa e nder leydi Lagine ndin. Ko wiyetee ko la paix n'existe pas en Guinée. E kono waɗi ɓuttu ndun tabita, ɓuttu ngun ko e hoore tooñe. Ɓawto non hannde ka mi ɓangintinta ɗo toɓɓere, ka tawata haa hannde min mi wowlataa mi tooña goɗɗo. Ɓawto ko tawi, e min no mi soulignay alerte, tawa wo ko alerte, Bah Oury no waɗuno vidéo 2016. Bien entendu, so yi souvent, ko ɓattiɓe ɓen Cellou Dalein, so yi souvent, je souligne min ni, ah, yo président Cellou Dalein, yo wattu yila e ɓattiɓe mo ɓen. En 2016, vidéo no existe, hani kadi mi andi combat Bah Oury on ko noble, c'est comment déstabiliser Cellou Dalein. Exactement. Et il a eu à tromper plusieurs personnes. Mais hande, ka Facebook o yalti, tawi hay sa wowluno huunde, tawata nde woni duuɓi duuɓi, nde arta e hande tawta joom mum. E fulɓe njelo hande woni yawgol ka CNRD fii ballagol Cellou Dalein. Fulɓe njelo. A waawataa anndude. Kono ko yani no firta ko saati. Fulɓe njelo woni yaade hande, wi'a Mamadi Doumbouya, ko nii waɗata fii yo Cellou Dalein deƴƴu. Y en a plein. E ɓen non kadi en aray yaltingol ɓe. E, j'ai bien entendu, parce que no woodi buy ɓe anndaa e ko honno Ousmane Gawal nomira. Si ɗon annduno, on wiyataano ko CNRD noddi Ousmane Gawal nomini mo. C'est dans quelles conditions Ousmane Gawal était nommé? Et pour quelle raison? C'était quoi son objectif? E ɓawto non ka tawata hannde, e ndari en tawi e tanji ɗin fow, stratégie ji, ɓe wiitiiɓe ko fulɓe, njanɗuɓe wo e nder politique, huunde janfa, ko janfagol siɗɗo maɓɓe on ɓe hollata ɓe mari doole. E sa ndaari non, min naafi ko a pullo mo tanterde, walla ko nokkel kaari jeyaɗaa, hatta mi haalana ma goonga. Mbuuɗi ko yi'oton ko, mo kala heɓa stratégie mo on no heɓira. Kono dignité mo fokkitanɗen on, ko duwaaɗo wonde dur et ferme. Ɓawto hannde, ka tawata wullinaama o, ko pullo Fuuta wullinte. Ça, c'est un. En République de Guinée, ɗum ko depuis temps Sékou Touré. Kala ka taksiɗaa ndaaruɗaa, hino wulleede, a taway ko pullo Fuuta wona wullineede. Maa ko pullo Fuuta woni sabu accompagne bandi fii yo ɓe wullingol leñol men. Bien entendu, en monanaaki hay gooto. Kono système on ko cultivaaɗo. E système wonde ɗen non combatugol on, ko maa enen tigi waɗen face e on combat mo fokkitanɗen. Ɓawto ka tawi hannde la Guinée, e si Cellou Dalein exista, en anndi parti politique exista. E ndaari hannde ɓe UPR, ɓen haali fus wowlaaka. UFR, ɓen ɗon ko haali fus wowlaaka. E ino ton cadre oy buy koy haali, ɓen fus haala, hay fus ɓe nanngaaka, ɓe jogitaaka. Mais ɓawto ka tawi hannde stratégie joɗɗinaaɗo on, c'est comment balayer le peuple. E no satti. Kono hannde, sabu meɗen, piiji buy no changude stratégie, mentalité maɓɓe on, parce que kamɓe tigi ɓe ara ɓe jooɗo. So yande, hiɓe jooɗo jemma e ñalorma, bimbi e kiikiiɗe, attaque page, yoɓa yimɓe des millions, fii yo attaque en, fii ta yimɓe ɓe waawun jentagol ko wonɗen kon yewtugol. On anndi ɗen sonji ɓe, en anndi ɗen ɓittini ɓe. Ko ɗum waɗi, min ni kala naatuɗo e nder o direct ɗo, wata yejjutu kilikugol ngol, partage yewtere nden, waawa hewtoygol ka duwa ɗon. Ok. Hiɗen artude non fewndo ɗo, ko fewndi la Guinée kon. Hara wanaa fii président Cellou Dalein, alerte mo wonɗen yangol en, en sakkitora e programme Bah Oury on. Fewndo ɗo ni, ɗon anndi Mamadi Doumbouya, il en profite d'abord sur ce peuple. Parce que Guinéen ɓe ɓen, ka nder capitale men, hiɓe humpa. Hiɓe humpa moƴƴa moƴƴa. Ko ɗum woni taw stratégie leydi ndin. Guinéen ɓe ɓen ko humpaaɓe. Sina ɗum hannde, Mamadi Doumbouya den wanaa yurmeteeɗo. Je l'ai toujours dit. O alaa caractère ka holli mo yurma ɓiɗɗo leydi la Guinée, sina ɗum o fenanta en. Mais bien entendu, ka tawi hannde, o en profitay chaque vendredi, soi-disant, himo yaade e juulirde tel, yaa e juulirde tel. Il prend des vieux qui ne sait rien dans la politique. Parce que hannde ko anndirton taw Mamadi Doumbouya fenay. Kanko e CNRD makko e gouvernement makko on. Accee musiɓɓe, laaɓondiren non. Hannde ɗa waawi lanndaade Gineenjo mo kala yo wowlu ko faalaa kon. Mamadi Doumbouya wo so organisa élection, Gineenjo kala wowlay. Ko ɗon anndirton taw ko fenaande woni nder ton. Ko fenaande tawnde, ko proposition ji penaale. Souvent, je vous dis, ɓe wi'i wo chaque Guinéen doit envoyer à sa vie, quoi. Wo chaque Guinéen doit parler. Est-ce que Guinéen ɓe fof no waawi wowlude? Guinéenjo kala no waawi wowlude problème on si la Guinée élection organisée? Écoutez attentivement leurs arguments. Hay ɓe ƴetti on document, ɓe naɓi mo ka CEDEAO e ka Union africaine. Kamɓe tigi ɓe tawi o document ɗo wanaa wowlantooɗo. Ay hannde, en waawataa wi'ugol yo fow jento. En waawataa wi'ude yo fow wowlu. Kono si innaama hannde ko maa Gineeɓe ɓen fow ƴettanee taw. Mo kala wo Gineenjo kala lannde, wowla avis mun on. Ɗum ko penaale non. Ko ɗum ɓe innata, c'est-à-dire, comment on dit ça en français? C'est sans argument. Je dis, sendite, hein. Lan salmina Maître Amadou Bella, giɗo an. E mo wanaa birdi birdi. Conci maa ɗin no labaa, jamaa on no reconnaissance. Way ko non woniri. Ñoƴƴee bouton kun sendi ton, anndi jamaa si goonga kan hewti. On taway, mi sikki vidéo on alaa daraade hannde ka. Si goonga kan hewti, jamaa on yi'ay. Ko anndirton taw CNRD ɓe fenay. Je vais vous souligner cela. Ɓe wi'i, haray Gine fow hiɓe lanndi avis mun on, wo Gineenjo kala contre e wowlugol. Wo haray Gineenjo kala ko maa wowla, ko maa lannde, on tigi haala. Mais ça, c'est de la démagogie. Ɗum taw ko fenaande. Si innaama ko tuma Guinée fow lannda wowli, si élection waɗe, oo ɗoo waɗay ɗoo 100 ans. Haray o laamoto haa o maaya. Hara o immaaki. Oɗon tawa holli ko fenaande, ko asi fo, e haray Mamadi Doumbouya on, ko yo Gineeɓe ɓen anndu ko fenaande o woni en maɗɗinte. Sabu na so o wi'i o lanndoto Gineeɓe ɓen fow, haray ɓe wi'i ka CNT, haray ɓe yawno extérieur e intérieur, haray ɓe yiidi kaari e kaari, haray ɓen ɗon hendike documentji, no waɗde compte rendu o président maɓɓe Mamadi Doumbouya. On nani, parce que c'est des arguments. C'est des arguments. Jooni non ko anndirton ko fenaande, Mamadi Doumbouya no waawi Lagine ko fanɗi fanɗi o ko en 13 millions ka. Est-ce que ko en 13 millions ka? Min mi wolta français. Je vois certains idiots. Je vois certains idiots qui commentent sur ma page. Si mi windi goɗɗum ni, ɓe inna wo si ko goɗɗo windani mi, ou bien je parle pas français parce que ano mo yiɗo wo ko illettré. Moi, je parle pas en français. Mes vidéos ne concernent pas les Français. Donc, ça concerne à ma communauté peul. Surtout moi, je suis pas un blogueur, voilà, bien sûr, qui parle pour toute la Guinée. J'ai dit, je parle pas pour toute la Guinée. Partagez au maximum. Hannde si innaama, wo ko yo Lagine fow lannde, wo ko en 13 millions. Wo si élection yahe, wo mo kala adda avis mun on. Woɓɓe no wiide no nawni, woɓɓe no wiide no ɓoyli, woɓɓe no innude no juuti, woɓɓe no innude no raɓɓiɗi. Ɗum fof ko penaale. Si tawno Mamadi Doumbouya, Dumbusu, si tawno Jordan Konde, ko goonga faalano haalude, e ñande o waɗayno coup d'État on, ko Guinéeɓe njelo o consulti, o consultunoma. O landino Paul, ka o landino Pierre. Mais pour dire, pour voler, pour faire de la trafic, pour faire de narcotrafic dans notre capitale, ko maa ɓe ara ɓe waɗa propagande fenaande. On wonde propagande fenaande, argol wi'a haray CNT on yawno Labe, yaari Zérékoré, yaari Kankan, yaari Kankan, yaari ni, yaari ni. Ɗum fof ko penaande. C'est archi faux. Normalement, hannde, si Mamadi Doumbouya hara ko goonga o faalano, hara na fenaande. Déjà non, nde nganndi ko o fenoowo. Min mi hoolaaki mo, mi hoolaaki hay wiɗo no hooli Mamadi Doumbouya. Ça, c'est un d'abord. Anndi min, mi hoolaaki mo, mi hoolaaki hay wiɗo no hooli mo. Parce que mi en personne, je l'ai vu, mi anndi ko fenaandeejo kadi. Hooliiɗo mo mi hoolaaki, jokkuɗo mo mi hoolaaki, wowlanoowo mo mi hoolaaki, fenanayɓe mo ɓen kadi ɗen anndi ko fenayɓe, bien entendu. Dans ce sens, dans ce sens. Et on doit savoir aujourd'hui leur stratégie, ko arugol fena ɗa, waddindira ɗa, lanca ɗa, inna no yaade moƴƴinoya ɗa. Ko yi'oton kon ko wi'otee ko CNT ko fenaande. CNT on taw ko fenaande, ko yimɓe fenaande ɓe woni ko woni ɗon. Si ɗum gasii, woyi ɓe addude ko wiyetee ko rassemblé. Ay, ɗum wanaa assemblée, ko rassemblé. Rassemblé no nanndita e CNT, no nanndita kadi e gouvernement Bilavogi on. Parce que e no ko ɓe woni waɗde. On anndi fewndo ɗoo nii ɓe récupérude buy buy wonɓe ɓaawo Cellou Dalein. Mettez le cœur dans ce coin et vous allez comprendre. En ce moment, hiɓe recrutude buy wonnooɓe au sein des partis ka président Cellou Dalein. Ɓen ɗon non, na hannde yiyotton ko yeeso seeɗa. Cuta mi itta lunette wal ngal fii en fondu. Hara ɗon anndi ko min. Ɓen ɗon, hiɓe arde récupérugol ɓe. E waɗay non stratégie yewtereeji hawniiɗi. Ay ɗon anndi fewndo ɗoo nii, hiɓe planifiude. Parce que min on tawa mi haalanay ɗoo Mamadi Doumbouya. Ne compte pas sur moi de. Min on ta hooloran. Min enen ɗiɗo ko ndowru e ñaari. Enen ɗiɗo ko soofondiro woni hakkunde men. Haa ñande ko laatii kon saatii. Ɗum ɗon taw mi rasirete. Ne cherche pas à négocier envers moi, j'ai pas besoin. Votre bien gardé. Ko miɗo anndi enen ɗiɗo ko terre à terre, ko faya woni hakkunde men. C'est clair. Si ɗum gasii, o yi'oyray ɗoo honorable ɓe buy. On yi'oyay ɗoo buy wonɓe ka UFDG, wawɓe wa Usmaani Gaawal. Wayi wa non, wayi wa non, wayi wa non. Buy e maɓɓe nootoyto e wi'ugol wonay député uninominal. E hino non ɓen ko ardoyta. Jentee taw argumentji maɓɓe ɗin, parce que ça c'est alerte. Ko ɓe ardoyta ɗon, ɓe wi'a on, on anndi si en alaa ka assemblée ga, haray ɓe waɗay piiji ɗin ɓe wujja en. Fop ko fenaande. Ɓen ɗon ko faal, parce que ɓe négocie à l'ombre. Lan anndi non ko mi woni on kon haalande. Argumentji maɓɓe valable ɗin ɗi ɓe ardanoyta on ɗin. Jentee moƴƴa. Jentee taw ko ɓe haalanta on kon ko wi'ugol. Si on tawaaka ka laamu ga en anndataa ko feƴƴata. Si en tawaaka ka laamu ga en anndataa ko fewndi. Ɗum fof ko penaale. Fus sella. Ko fenaande ñallunde hirndi. Min non haalani on. Ɓe ngaroyay, ɓe noma ɓe. Posteji tawayɗi, onon tigi wi'on, "Ah, ko goonga." Ah, parce que ils vont venir comme ils sont victimes, quoi. Ɓe aroyay wa tooñaaɓe, quoi, en fait. Ɓe aroyay yeeso mon, ɓe watta hoore maɓɓe wa si ɓe tooña, hara ɓe tooñaaka. Ko ɓen ɓe innata luy luy tuuru kawte. Sunnaɗa, wontidaɗa, faamina fof ko gootum ko fenaande. Fus, tappale. Kono, Cellou Dalein wowloyta fuy. Ñande goo si ɗon maanditi, e ɓawto ko ndaaroton yewtereeji an, Paykun Saare holluno wi'i, nde Cellou Dalein no laamoo, haray buy iwi ɓaawo makko. Nden ñande mi haaluno ɗum, woɓɓe sikki ko samakala mi woni. Bien entendu, fewndo ni stratégie ji maɓɓe ɗin, ko hay goɗɗo foofi takko Cellou Dalein. Ɓe, on tigi yahi fee maɓɓe ton, ɓe sikka on tigi alaa ko anndaa e Cellou Dalein. Ko ɗum min non Doumbouya o ko ngiya. Vrai nagil, vrai komo, anndaa e fus. Mais dans ce sens, mi aray taw rappelugol ɓen cadre ɓe. Anndintingol ɓe ko fewndii kon, meɗen anndi, sennditee non yewtere nde fii yo ɓe anndu. E ɓen cadre ɓe ɗon, mi sitataa ɗo hay gooto. Kono ɓe aroyay golludugol e CNRD on en huis clos. Ko honno non ɓe waawata gollirgol? Ko ɓe aroyta ɓe yi'a militanɓe ɓen, hiɗon anndi, parce que ɓe formude assemblée fewndo ɗo, au sein de CNT, won assemblée ɗon, ɓe waɗanay ɓe bureau. Waray ɗon non partiji politique buy ko collectif. Et à partir de là, ce que je vais vous dire, ko mi toroto on, kala annduɗo no wonani changement on, hay si tawi ko front waɗa, yo jama on anndu front on ko fenaande wonoyta. Ɗum no e o chambre de commerce. Mi yaltuno mi haali, min non ha, ta gooto e commerçant ɓe ɓen contribué ɗum. Yimɓe ɓen faamaali, ɓe sikki ko mone maɓɓe, mi wona mone hay gooto. Et maintenant, ce que je vais vous dire en sincérité, non, moi je parle pas de Madik. Madik ne fait pas partie de ces généraux. Et je vous dis aussi, Madik, il a sa route, il a son objectif. Notre combat, nous, et le combat de Madik, c'est différent. Donc, quand ça s'agit de Madik, je le connais physiquement, on s'est vu. Donc, notre route, lui, il a sa route, c'est mon grand, je parle pas de ça. Donc, le temps jugera. S'il fait de bon ou du mal, c'est pas moi, ça ne me concerne pas beaucoup en fait. Mais il y a des gens qui sont là, Andi, ay Madikou waɗi piiji goo, moi, ça ne fait pas mal. Parce que ko Ousmane Gawal waɗi kon, si Madikou waɗi ɗum, pourquoi ça va me toucher? Mais combattre d'abord dans ma communauté, mais pas d'autre. Mi haalani on piiji buy ɗon duwaɗi faamude. Mo waɗi en taw, neɗɗo ma on, min pullo. Mi yahi mi accompagni waruɗo leñol am. E hoore tooñe, e hoore fenaande. Si goɗɗo goo iwoyi ton ari accompagni on, est-ce qu'on peut condamner? Parce que neɗɗo ma on, on mo ƴettuɗaa mbuuɗi ma jonnuɗaa, yaltinanɗaa énergie ma, bien entendu, yaltinanɗaa énergie ma, comme Ousmane Gawal aujourd'hui, comme Mandian Sidibé, comme plusieurs, bien entendu. Hannde si Madické yahi au sein de CNRD ou il reste au sein de l'UFDG, moi, ça ne me dérange pas. Kala ko waɗi ŋalɗinaa lan, rien absolument. Parce que ɗon duwa uddutude hakkille mon ɗen. Mais min hannde ko mi pullo. Paykun Saare mo pullo Fuuta towni fii mum. Hannde si mi yahi, mi gollidi e Mamadi Doumbouya, je me condamne. Moi en personne. Fii honɗun, min e fulɓe ɓen men wullidi, men dartodi, men ƴawridi, men tippori, men lettodi. Mais quant à moi, je parle à mon chemin. Je parle pas d'autre. Voilà, parce que conscience man, no woodi piiji ɗi tawata, ça ne nous concerne pas. Ça ne nous regarde pas. Chacun a son chemin. Quand tu te crois fort, le temps jugera. Donc moi d'abord, je condamne les Peuls qui accompagnent Mamadi Doumbouya. Ces gens-là, c'est des traîtres. A waawataa ɲawndude nokku goo a ɲawndaali nawnaare maa nden. Nawnaare nden taw ka leɲol men woni. Alla tagi fulɓe fuu saabaagiiɓe, wawɓe wa Usmaani Gaawal. Huli reedu haa soofida. Enen ɗoo fof ɗen anndi, kala mo wullaali ɲande Usmaani Gaawal sokaa, no wooduno contribueɗo. Alaa mo contribuaali woo, nden ɲande aanuno. Yaa on ɓii maccuɗo, ɓii ɓaleejo, on ɓii ndaɓɓu ndaru, on ɓii fiifo, mo fota wa ndu, mo fota wa kun ɗoo. Hi, on ɓii ndaɓɓu ndaru. Yaa no ƴetta sekko mun no yaana. Ça fait mal. Ça fait mal. Tu peux pas pleurer. Tu peux pas faire couler de larmes parce que tu es homme. Mais dans notre cœur, on ne pardonnera pas. Je dis, Ousmane Gawal, il va être un vaurien en Guinée. Ɲande goo, Ousmane Gawal, nini o fuɗɗike suuɗagol. Aroyay e tan, Ousmane Gawal wawa Bawuri, wawa Muttaru Jallo, wawa Bantama Sow. Min haali, si ɗi lewɗita ka hoore am. Sabu honɗun? Sabu o janfike, ay o wi'itike ko o pullo, mo anndi neene makko déjà ko maninka, c'est un métis. Mais le temps montrera qui est fort. Dans ce sens, n'ayons pas peur. N'ayons pas peur, sendite yewtere nden. Parce que là, actuellement, ils sont en train de signaler la vidéo, mettez le cœur et partagez. Et cette fois-ci, personne, je dis, personne, moi, ne peut me combattre. Dans mon opinion, dans mon position, personne ne peut me tromper ni me dire voilà, parce que moi, je n'ai rien à perdre. Je suis honnête et je reste honnête et d'humeur meilleure. Hannde jama, Mamadi Doumbouya, mo ɗaɓɓude fenayɓe. Fenanayɓe mo, kono ɓe wi'i, si fenaande ɲappi, ɲande goo siyay. Mamadi Doumbouya no ɗaɓɓude fenanayɓe mo. Jooni non, si ɓen fenayɓe arii, ko enen ɓee jentotooɓe ardinta hakkil. Ɓe wi'i o fenoowo sikkay nun no walaa hakkil ka. O gite yarataa le mun ne, kono no anndi welɗe ɗen. So addi non fenayɓe makko ɓen, on suma on acciday men e positionji maɓɓe ɗin. Wallaahi, billaahi, tallaahi, ko welduɗen wo, ko naɓuduɗen wo. Les jours que tu positionnes pour défendre Mamadi Doumbouya, je serai ton adversaire directement. Quel que soit Pédix, quelle que soit ton position, quel que soit qui tu es, quel que soit que tu as fait, tu te positionnes pour défendre Mamadi Doumbouya, je te déstabilise. En distance, je mène un combat, ça soit clair. So yande ɓe wi'a, tous les hommes, si vous êtes hommes, artez la Guinée. Kamɓe ɓe la Guinée ton, ko honɗun ɓe woni waɗde? Parce que, voilà, il vit dans l'escroquerie. Il vit dans l'escroquerie. Parce que enen dignement, en faalaaka dogugol yaha e bureau goɗɗo fii heɓugol mbuuɗi. C'est pas notre objectif. Aujourd'hui, haaju men alaa e yahugol ka lanɗo fii o waɗan en goɗɗum. Seulement ce qu'on demande, c'est le changement. Et voilà, aujourd'hui, ko ɗum ɓe inni, pullo on ko dimo on. Bien entendu. Mais si tu es mixte seulement, ça peut pas marcher. L'argent, ils vont tromper beaucoup de jeunes. Plusieurs jeunes seront trompés. Mais après quelques mois, vous allez voir. Mamadi Doumbouya no mo yi'oton on, oɗo ko anniversaire jo men, tawɗo kadi ko pilier-wal ɓurngal tiiɗude ngal dimbeten. No maapini mo haa no fermira hunduko an kon. Hino maapini mo, vrai, vrai. Ils sont tellement inquiets comment fermer ma bouche. Affaire de cette combat-là, j'ai pas de l'ami. Amitié alaa. Min ɗo mo déconni tun, tu es débarqué directement. Amitié alaa, birdi birdi alaa. Cette fois-ci, en maayanta fenaande. Bien entendu, qui m'appelle en Guinée, s'il vous plaît? Allô? Regardez, ami. Wallahi, mi feƴƴina numéro ma on sa alaani. Directement. O wata interrompugol. Anndi jama, système maɓɓe on. E si ɓe signali haa ɓe ronki yo marsu, ko ɓe ar ɓe nodda ka numéro ma fii interrompugol. Kono ɗum fow on waawata, parce que min, duuɓi heewɗi miɗo jokki waɗugol direct live. Chaque jour, ñande wo ñande. Min e, on maƴƴinta lan tun mi rekila. Min, ñande wo ñande mi ara. Chaque jour. Ko woni mi arta wo ko lundi. Min mi rekilta. Position an on ko gooto. Jemma e ñalorma, si yimɓe ɓe maƴƴini lan to ɓe, ho ha ko waɗɗa kon moƴƴa, mi rekilta ñande wo mi aray. Min si ɗon manditi, depuis mi fuɗɗi, si na, min ɗo wayi wa koowo, mi nawnata, mi ronkata, min ko ni chaque jour, tous les jours. Si ɗon wattani la kono, mi rekila la. C'est pas un moment, c'est pas un temps, c'est tous les jours. Min ni, ñande mi lanni wo, min nata si gan arata, kono ɗuuɗata. Chaque jour, tous les jours, ñande wo ko lundi on tun mi accani woɓɓe. Ñande wo mi waɗa. Mi ronkata, mi yaaɓata, mi sikkata. Mi wi'i, fenaande nde Mamadi Doumbouya fokkintini nden, si Alla jaɓi, accide men. Hee, Mamadi a gaynaali. Mamadi Doumbouya, min haalan ma. Enen ɗiɗo en yahay haa woola fii an ka télé. Billahi wallahi tallahi. En yahay haa tawa kala ka yeƴƴitiɗaa ko min yi'ata yeeso ma. Mi anndaa non si no enan ma. On anndi mi koyen suno Alpha Condé haa o yahi. O yahi Firiya. O wi'i, toutes les personnes qui m'insultent, ils sont registrés à Dakar. Tout le monde le sait. Wallahi jama, jooɗe heɗo ɗon. Min e Mamadi Doumbouya. Mi tappay mo. Ni ko woɓɓe no joɗɗon ɓen faaminkinniiɗi ɓe no yiɗi mo ɗon ɓen no ina. Kere kon no wawɗa, toi tu es qui? Là où tu te demandes qui je suis, c'est là-bas que je suis fort. Je vous dis, hein, je vous dis, là où tu penses que qui je suis, c'est là-bas que je vais te taper. Billahi, wallahi, tallahi. Pourquoi aujourd'hui, moi, je ne me minimise pas? Je sais qu'aujourd'hui, dans mon stratégie, je suis capable de faire. Ko télé waɗi o, Payku Saare waɗay. Ko radio waɗi o, mi waɗay. Mais honɗum woni stratégie men hannde? C'est-à-dire, on doit arriver dans notre destinée. Et mon objectif, votre objectif, wonaa fii yo goɗɗo goo laamo, ko fii yo Pullo Fuuta on laamo. Maninka laami laabi tati. Ɓe gollaali leydi ndi. Tato haa nayo Maninka laami. Et pourtant, aujourd'hui, quand vous parlez de négociation, et on doit mettre ça, cette mise en scène en ligne. Tout sauf un Peul. Maninka laamike, Soso laami, Forestier laami, pourquoi pas un Peul? Mais aujourd'hui, moi, j'ai pris le bon Dieu. Hannde ko juma, dernier juma e suumayee oo ɗoo. Yo Allah on no waɗu oo ɗoo dernier juma. Tawata jumaare goo hewtitoya e suumayee arana Pullo laami. Notre objectif, jeune visionnaire, Paykun Saare, rêvant on, Pullo o gollay o gollataa ko yo laamo. On suma en yi'ay ko feƴƴata kon. Vous savez, il faut qu'on s'impose, il faut qu'on s'impose, il faut qu'on va s'imposer dans le sens. Min objectif an on ko yo Pullo laamo. On Pullo ko Cellou Dalein. Malgré tout, il y a des gens qui combattent. Min mi tefa anndugol s'il va bien, si ça ne va pas bien, c'est pas mon affaire. Mon affaire, c'est quoi? Ko fii yo Pullo laamo. Min ko ɗum woni objectif an on. Mon objectif est bien déterminé. Mon objectif est bien visé. Mon objectif n'est pas de ko yo Cellou Dalein laamo. Maa ɗum ɗoo min ko piiji ɗiɗi. Min Mamadi Doumbouya ko waawani lan ko ndaarugol lan haa ronka o mono. O waawataa lan nanngude, o waawataa lan sokude. Il peut rien contre moi. Ñande kadi kala, ñande kala kadi o miijanii lan ko boni. Nden ñande waalataa ñalla. O ronka yiide terre à terre. Hakkunden e Allah. Itti ɗo, je déclenche. Kala on neɗɗo faalaaɗo yo testu ndaara. Min mi haalataa goy hannde kadi. Ndaare tun ɓe miijanii ɗo ɓe lan fof haala jara ɓe miiji tun ko boni. E fee Paykun Saare. Min na yawaroyaade ko sabbo na ɓora ko terre à terre. Tu déconnes seulement, je te montre automatiquement. Bien entendu, Gineeɓe ɓen, hiɗen fenaneede ñande wo e saayiji ɗin fof, enen ɓe fenanay en. Ɓe fenana Gineeɓe ɓen, ɓe rewra e Fulɓe ɓen. Ko ɗum ɗo non woni lan mettude. Partageanee lan vidéo maximum. Hannde objectif ay Fulɓe goo no ridicule. Hannde Pullo kañum muusataa ɗum fii ta Pullo laamu. Leur objectif, c'est pas cela. Si mi inni yo Allah lancu kala on Pullo wonɗo wallitaade fii Mamadi Doumbouya yo yaaru yeeso, ko yo on jaɓu amiina. So ndaari hannde, mi yewtuna min ni ɓe artisiiɓe yawɓe ka palais fof, kala ƴettuɗo ɗon pippiiru, walla waɗi naafigiyaagal e fee Mamadi Doumbouya, Allah defete albalaw hulɓiniiɗo. Yimɓe ɓen sikki mi haalay tun woni. Min ko mi haalta, ko mi haalata tun de. No anndirɗon non o artisiijo wiyete o ngesa makko mban no sumi. On anndi, vous devez être des artistes pour ce peuple. Hiɗon duwa wongol artiste, anndi to wanaa CNRD yahata ka concertji mon. Kono so on yehi e hoore fenaande, e wowlugol penaale, wonana laamu fenaande, hakkundan e Allah juutataa, Allah yoɓay on direct. Kala on neɗɗo taw organise no fii yo yaw e on vendredi feƴƴunooɗo ka Palais Mohammed V, fii yo jooɗodo e Mamadi Doumbouya waɗa eskoroyaagal. A yi'ay. O wi'eteeɗo Singleton. Singleton humma daahi. Haray buy addani lan ɗo o ngesa makko no sumi. Mi ndaari haa. Min ni jamaa mi woowaa wowlugol foga. Min Paykun Saare. Quand je dis quelque chose, aray haa tawa ma. Ɓe artisiiɓe, ko birdi birdiiɓe. Hiɓe yahi ɓe waɗa birdi, hey. Hi? O ko artisi peepu. Lanɗo laamiiɗo o ko kamɓe. Kamɓe ɓe tefa anndude si ko bandi ɓe wonde si ko ɗum. Ko birdi birdi. Himo ari ɗoo non, wo ko yo jamaa on wallu mo o heɓa mbuuɗi, ngesa makko no suma. Kala ittuɗo ɗon pippiiru, yo Allah ɗi wonu sabu ma. Yo Allah ɗi naadoye ka duwaaka yaltude. Kala ittuɗo pippiiru waɗi, wan sabu on ɗum. Usmaani Gawal wii mbuuɗi no woodi ka. To ɓe ƴettu ɗon, ɓe yaha ɓe watta ngesa makko mba. Kala artisijo contribueɗo, kala contribueɗo sur l'image de Mamadi Doumbouya qui a trompé ce peuple. Ce peuple. Ko ɓe fof jotto wiya ko nouveau génération. C'est de la nouvelle jeunesse. Nouveau jeunesse on ɗum. Archi faux. Archi faux. Archi faux. Mais piiji ɗin ko ma jama holle stratégie ji ɗin. Ɓee ɗoo yawno, o ɓe contribuer sur l'image de Mamadi Doumbouya pour aller fort. Allah sunni ngesa ma mban to, o ɓe nanga e sunnuɓe ɓen no wontiri o men tefa. Menen duwa on jaabike, hay si naa mo men duwi on ɗon jappi. Si pullo non Fuuta inni ɗum no yurmi, parce que ɗon addande lan, min yurma lan de. Si mi yiyaano mo, so wono a ɓe artisiiɓe ɓe mi kontata ɗa, ɓe artisiiɓe ɗa, ɓe noddano ɓe yaali ka palais. Ñande maaro ɓe manifestanooki. Ñande Mamadi Doumbouya noddunoo ɓe yahaano ton. Ɓen artisiiɓe ɗen anndi ɓe, hiɓe anndi lan. Mi haalataa innde maɓɓe haa ɓe yahana ɓe ka maɓɓe jemma. No wonno artisiiɓe ɓe yahaali ton. En yiino artisiiɓe yawɓe ɗoo ɓen fow. Artisiije, artisiije birdi birdiije. O yii hiɓe ga, hiɗen anndi ɓe. Ɓe no succès maɓɓe o fow ɗaanoto si mi maayaali. Si mi maayaali. Ko ɓe, hee, Allahu akbar. Ko ɗum e, si ben ma heɓi heɓu, si neene ma heɓi heɓu, si bappa ma heɓi heɓu, kala heɓuɗo ya heɓu nani, ndaare birdi birdiire. Dans ce sens, oɗo wo ngesa makko mban sumi, awa habbe kadi otooje goo sumay, ma en tun, parce que ɓe artisiiɓe, ɓe mi ndaari ɗo, e ɗi imageji ɗo mi yiyaali. Hi? Ɓe artisiiɓe ɓe mi ndaare birdi birdiire. Birdi birdiire, ko ɓe innata kon faa kaññi. Mi, hey, ndaare ɗo birdi birdi maɓɓe on. Ɓe no anndi Mamadi Doumbouya ko fenoowo, naa fii ɓe anndaa. Ɓe anndi Mamadi Doumbouya fenay fus. Fus! Fenaandeejo. A yi'ataa e gooto no yima dénonça. Jooni ɓe artiri Eli Kamano wo ka musique wo jooni ko yo yimu. O yii, c'est des personnes qui s'est ajoutées en rajoutant, en déstabilisant des personnes qui étaient motifs au terrain. Donc, les gens doivent comprendre maintenant. Les gens doivent comprendre. Kala neɗɗo contribueɗo wi'ugol ko yahugol associé e Mamadi Doumbouya, liɓa Cellou Dalein, accee gokku. Allah ɗaanaaki. Allah ɗaanaaki hay gokku tun ni. Donc, dans ce sens, dans cette stratégie, chers Guinéens, chers compatriotes, hannde Mamadi Doumbouya, himo maapi. Himo maapi haa, mo maapi haa fewndo ɗoo ni, o anndaa ko o jokki. Himo maapi haa fewndo ɗoo ni, chaque juma ko o en profitu. Ko yo en profitu e jamaa on, o ɗaɓɓa image ji. O ɗaɓɓa image ka tawata o waawataa heɓugol image. Hannde, fii Fulɓe Fuuta ɓen, nayi maɓɓe ɗin maayi, waraama, goɗɗi ɗin sunnaama, fii ndee juldeere fewndiinde, julde suumayee, juldeere ɓurnde nden sattude e juldeeje ɗen fow. On nani Mamadi Doumbouya no woola fii soutien ɗum? On nani ministre de élevage no woola fii ɗum? A nanataa. Fii on ɗum, parce que ko pullo waranaa ɗon, ko pullo tampinaa. Ay, mi nanii tawo, mi ndaari mi tawi no yurmi, haa. Mi ndaari mi tawi no yurmi. Mi ndaari mi tawi pullo Fuuta on no yurmi. Awa jentitee ɗoo siga ndee yewtere ɗoo. Nanon ɗoo yewtere ñannde goo. Nanon ko Mamadi Doumbouya wi'i kon. Nanon kadi toɓɓere. Si tawi fii lanɗo no lannude, ko honno lannitoroyta? Heɗitee ɗoo. Les murmures là, nous, ça nous fait pas peur. Et ça, ça vient d'un certain groupe d'officiers. Ces éléments-là, nous avons les noms déjà avec nous. Vous continuez, on vous prendra et on vous battra sur le champ. Ça, c'est clair. Voilà, parce que Conakry ici, c'est renfermé de rumeurs. Ah, c'est ça et ça. Non, nous, ça ne nous fait pas peur du tout. Ce qui s'est passé avant, maintenant là, ça sera plus accepté. C'est clair, hein? Ça, est-ce que je me fais très bien comprendre? Je me fais bien comprendre. Ça, c'est clair, hein? Voilà. Parce que nous savons, quel que soit, malgré que l'État ne reçoit rien de l'aide extérieure, le peu de ressources que nous avons, nous faisons tout pour mettre les gens dans les conditions. Sinon, nous le savons comment l'armée marche. Si vous voyez. Voilà, c'est là, c'était Sékouba Konaté, en fin de son transition. Awa Mamadi Doumbouya oo ɗoo, o nani propos ji makko ɗin, kanko ko sale boulot. Ko ɗum min ni on oo ɗoo, o yahay net. C'est un temps. L'heure a sonné pour qu'il quitte le pouvoir. L'heure a sonné pour qu'on va l'écarter au pouvoir. Et plusieurs n'en croient pas parce qu'en Guinée, rien ne marche. Ça, c'est du passé. Mais nous vivons en présent. Donc, si min ni on Mamadi Doumbouya, min mi yii fen laamu makko ngun, woɓɓe sikkay ko birdi birdi. Ndaare tun propos ji makko ɗin e yewtereeji makko ɗin. On anndi oo ɗoo sikkuno il est fort, hein? Mais hannde so ara e la Guinée o lanndoto. So tippa e zone la Guinée on, o lanndoto. Vous comprenez? Parce que il se croyait fort. Mais hannde himo woni fus. Ko ɗum waɗi si mi wi'i, Mamadi Doumbouya no duwano uddutude gite makko ɗen, o yi'a ko hollaaka. Mais comme il a refusé de voir, on va lui combattre. On va lui combattre directement, physiquement. Ça va aller. Donc, dans ce sens, hiɗen arde non e yewtugol fii piiji fewndiiɗi ɗin ka saare meɗen. Wo haray marché on Madina no ɓeydi. Na min haali de. Wo marché Madina on fewndo ɗoo ni no ɓeydi. Bien entendu, wo marché on no satti, no ŋaɗi ŋas. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ja Allah ɗa anndi si paykun saare torike jama on jaɓi amina marsay. Haray marché on Madina, conci, paɗe, ñaamete, fow no ɓeydi. Bien entendu. Fewndo mi wonanno Mamadi Doumbouya, maaro tippino, nebban tippi, piiji buy tippi. Kono hannde, foppu no sonji e saare Conakry nden. Et je sais bien que on en a marre. On en a marre. Mais, ko wonɗen ko on en a marre, il faut que les gens s'en positionnent encore de plus pour savoir que on va pas mourir pour rien. Hannde so nani fii manifestation, tawi wanaa bureau fédéral UFDG on waɗi mo communiqué, tawi wanaa Cellou Dalein haali fii mum, les militants et sympathisants de l'UFDG doivent rester calmes. Hannde ko mi faalata o anndude, où sont les Konya qui avaient attaqué Cellou Dalein, les Maninké qui avaient attaqué Cellou Dalein à Tokounou? Vous avez attaqué Cellou Dalein parce qu'il est Peul à Tokounou. Vous avez attaqué Cellou Dalein des complices de certains militaires guinéens. Hannde non, On mo wonno ɗon kellande. Inno si naa on o maayay. Hannde ko mi yi'i kon no hawni lan. Damaro hino innude yo jaade okkor mo kaasi ndiyan wulɗan o yara. Haa ni Koniya ko woni e saare nden ko fof hay gooto yaltaa. Koniya hay gooto, gooto memaali e yaasi on. Gooto memaali e territoire on. Hay gooto. E so ndaari kadi, hay wonnooɓe waɗde vidéoji, wiya, "Hey, RPG Arc-en-Ciel n'est pas mort. RPG Arc-en-Ciel est vivant." Ɓen kadi deƴƴiino. Ah, tout est calme. E annde musiɓɓe, ndaare fii naafigiyaagal. Woɓɓe goo kadi wi'uno ko fulɓe, fuɗɗori ɗoo ɓe wi'eteeɓe Jeli Sayon. E, ah, baba. Jeli Sayon yahi ka kaasori Fofana. Ɓe waɗi birdi birdi. E mawɓe goo kadi. Ɓen kadi deƴƴi dey. A yi'i fii aduna, o yi'i ɗun ɗoo fof ɗaano to woni. Parce que si ɗaanike tun huɓɓataa. Si ɗaanike tun, si oto paani e montagne, haray ko wattugol yila, si ko dow ngal yaari, si ko ɓaawo. Dans ces stratégies, les gens devaient comprendre maintenant notre vision et notre objectif est bien mêlé et bien déterminé. Dans ce sens, aujourd'hui, l'objectif, l'espoir du peuple, ko président Cellou Dalein tun lutti. Hannde na Sidiya, na Mamadou Sylla. Hannde kala wonɗo Lagine no maapiya fii ta Sokoye. E yiltituɗen no ɗon ɓaawo seeɗa, si are non alerte mo waɗɗen CNRD on. Kanko Ousmane Kaba, mi haalan non Ousmane Kaba, ɓe ñoƴƴay mo. Jama on sikki ko sama kala mi woni. Awa ɓe ñoƴƴi Ousmane Kaba ni, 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 haa himo ka miiru. Ousmane Kaba, je dis bien. Himo koyen sani haa no ngaɗi ngas, deƴƴi hok, susta ŋeƴƴude, wowlata fii pep, ko padeesi, susata ŋeƴƴude Lagine, hay nano faala laamu. E ɗon manditi Alpha Condé wi'no ñande goo, il va finir avec tous les partis politiques. Bien entendu, Alpha Condé avait dit. Donc, ɓen ɗon maayi, Sidiya Touré kañum kadi, e ka yiɗa o ɓe wi'a, on a condamné, nous sommes pas d'accord, on va descendre au riz. Ɓe descendata ɓe Côte d'Ivoire. Ɓen si descendi o ko si ɓe ƴawi ara bulawal ɓe tippike. Si na hara ko escalier wol o descendi, ma ɗum hara ko e pot de toilette, an on lan andi a descendata no fije no jale. O wi'eteeɗo Makanera Kake. Ko andirton taw Makanera Kake feni ha? Wo haray Alpha Condé landike fii Usmaani Ñeeloy. Mini, he aduna. Wo haray Alpha Condé landi e Usmaani Ñeeloy no soki, wo ko honɗun soki mo, wo il sera libéré bientôt. Menen non ɓe waɗino alerte. Ɓe wi'i ɓe accitay Usmaani Ñeeloy. Usmaani Ñeeloy yenna jamaa on. No woniri non, Usmaani Ñeeloy wi'i yennataa e gooto. O kanko o piiranta CNRD. O waɗi ko ɗum ɓe accita mo. Ko ɗum woni ko hendina ɗen. Usmaani Ñeeloy, o wi'i kanko, o yennataa hay gooto. O alaa anniversaire parti politique. Kanko ko Cellou Dalein o marno anniversaire. Ɗon lanni o deƴƴi. Ɓe yaha o yaltita ka maison centrale. O wi'i o si mo faala o wonay ton haa o maaya. Jooni non, rôle ko ɓe faalano utilisude min kon, ko mi wonan ɓe wa Usmaani Ñeeloy, mi jaɓaali. Min ni ɓe, non, non, min lan, matirman. Ɓe anndi min naa mi payngal komowal. Jooni non ɓe rekiritay buy, ko tawata hannde non, si Allaahu lanɗo on jaɓi. Mi wondiri Alla buy wi'ay goy men jannga, men faama, kono jama. Meɗen ɗo ino ɗo biro an on. Biro an on no ɗo de, taway lan ɗo si Alla jaɓi. Ɗo mi regilay ɗo buy. Hikka kadi, paasji bus ooloto ɗo. Mi wi'i yo, en puucinay paasji haa ɓe nantodira. Woni paas laamu. Ɗo, min gola mari ɗo, min ko biro an on ni. Biro an on ni. Min ni on no ɓuuɓi jip. Jip, alaa problème. En geray. Hikka, sa wolanii lan mi jaabaaki, mi nela yottotoongal e ma. Fewndo ɗoo nii fof no anndi fijirtaa Eva am. Sa memi vidéo an a lanndaaki lan, a yottinay direct. Min sama kala ala. Si mi peeñanii Dumbuya, a yii ko ɗum gollitirta, a yiyay ko feƴƴata kon. Min de ɗayna fi Allah, hote annabi jara, mi terminiima goy, a suusay. Dans ce sens, dans ce sens, fewndo ɗoo nii, Mamadi Dumbuya e Usmaani Ñeeloy, ko ɗum haɗi wo ɓe accita mo, maa ɗum haray ɓe graciino mo, ɓe inni ɓe yaltinay mo ton, ɓe jonna mo mbuuɗi, ɓe jonna mo otooje, o yanana fulɓe ɓen, o wi'i kanko ɗum na mecce makko. Mo regreti ko o waɗi kon, haray himo ton, ko ɗum haɗi o yalta. No gasa non ɓe accita mo, ɓe yi'a kadi o yaltataa leydi ndin. Ɓe acciti mo, ɓe accitaa mo. E min on no wontiri to wo, ay mi wolanno mo ñande goo, min so o miijanike lan kaso o yi'ay. Himo ton. Si ɗum gasii, haray Mamadi Dumbuya, himo deesidi fenaande non hikka, fenaande njanɗunde non, fenaande dimbaynde, dimbaynde tandi territoire Lagine o. Sabuna Mamadi Doumbouya no faalaa artirande Gineeɓe ɓen nawnaare. Hee, nawnaare wi'eteende nden Ebola. Haray non Guinéen, je vous mets alerte. Si Mamadi Doumbouya walla ministre de la santé on, o wi'i Ebola fuɗɗitike la Guinée. Hee, ta on jaɓu de. Wata on jaɓu. Mamadi Doumbouya no créer ni, ni ɓe planifier ni, kanko e ministre de la santé on. Ko ati kon taw, ministre de la santé on no fenno fenaande, ɓe yo ɓe renouveler e hôpital on Donka, Ignace Ding, ko nanditirtata e non. Ɗum fof ko penaale. Jooni non, ay ɗo ko ma mi haala, yo mi positionno non. Anndi ɗo ko yo hewtu. He, sendu tuma en. Mamadi Doumbouya ko min bonan ma. Tippa e, mi tippa e kikitiire ma nde directement. Baka accu taw mi ñoro, parce que Guinée ɓe no duwa faamude nden fenaande nde wonɗa addude. Guinéen de Guinéen, chers compatriotes. Mamadi Doumbouya no créer nawnaare nde Alpha Condé adduno, nde meeɗa existude la Guinée, wi'eteende Ebola. Haray no Mamadi Doumbouya holli, nden nawnaare nde fuɗɗoray ka capitale Conakry walla nde fuɗɗora Nzérékoré. Ko anndirton tawo, nawnaare nde ɓe wi'i tawo nde fuɗɗitike e Central Afrique to. Haray ɗum ɗon ko yo jamaa on faamu à l'immédiat, nden nawnaare ɗon Mamadi Doumbouya artiray nde fii pooɗugol durée de la transition on, fii lanndagol social, fii lanndagol mbuuɗi, fii lanndagol aide. Ɓawto ɗon, si ɓe artirii nden nawnaare ɗon, haray jamaa on ko yo wi'u ko fenaande. So wi'aali ko fenaande, feƴƴay ɓuri ka Alpha Condé. Ɓe wariray on wa duuti. Sabuna, ɓe woni trafiquant d'organes, ɓe woni trafiquant de poitrine humaine. Ɓe yeeyay tete, ɓe yeeyay ƴi'e, ɓe yeeyay dorogu. La Guinée, kilooji dorogu ɗi nanta no nanngaa ɗi ñannde o ñannde ko subhanallah, astagfirullah. Jooni non, sago maɓɓe, jamaa on yaltayno, waree. Si jamaa on waraama, ɓe inna, "A, ko UFDG." Hara ko fenaande. Hannde kala ko waɗi la Guinée, ɓe wi'ay ko Cellou Dalein, hay so alaa to. Vous voyez leur propagande, leur problème. Il vous dit tout ce qui passe en Guinée ko Cellou Dalein. Hara non hay Cellou Dalein concernaaka ɗum. Jooni non ɗo, hiɗon anndi Sidi Souleymane Ndiaye, bandiijo hulɓiniiɗo, heɓoowo ɓiɓɓe rekonisata, mo mariri ɓiɓɓe wa buttu kanu. Ka o yaari woo, himo joori goɗɗo. On anndi koy, o wi'i kanko hay o mari ɓiɓɓe haa o rekonisata. Ko kiikalaajo bandiijo wiyetee Sidi Souleymane Ndiaye. Ɓe artiri on ka parquet. Ka tawate ko ɗon ñaawetee, tooñee, condamné. Ko ɗon ɓe artiri mo. On non no mari ɓiɓɓe mo salii rekonisude. Hay wooturu ndun e ɗee balɗe ɗoo yaltuno Espace FM no inna baabe mum rekonisay ɗum forcé. Poɓo holli ko maa rekonise. Awa yo anndu non. Jooni non ɗoo, ɓe ƴettay leñol meɗen ngol en otage. Si a iwri Amerik a ari la Guinée, ka aéroport ɓe fuɗɗoto siñalude bagasiiji maa ɗin. Ɓe yakkaari ko États-Unis iwi mo mari mbuuɗi. A yi'ay tun bimbi kama fuleeɓe no tippi kama. Si ɓe waraali ma haray ko ya yettu Allah. Si ko leyɗe Porto iwrata, Asie, Europe, accude na wara passeport ma Guinée on nani. Si ɓe yi'i ɗo ton kaase nokku goo ɓe sikka alaa ka alaa. Si ɓe yaanii ma jemma, ko yiɗaa woo ko ɗum. Tippa e ma vrai vrai, ɓe jatta kala kum marɗa. Sa dekoni ɓe waɗa suudu ma ndu zone réservée, ɗum ko teddungal e mooɗon yo Fulɓe Fuuta. Ɗum ɗon si gassi, Mamadi Doumbouya no décidi addangol on alerte awniiɗo. E alerte on non tawo, ko ma ɓe adda nawnaare walla ko waɗata yimɓe ɓen, ko jaakinta on, ŋalɗina on. Ɗum non hiɓe anndira. Honno woni ɗum? O nanii tawo o wi'eteeɗo Mori Konde. Mori Konde o kanko, ko ma ɓe ara ɓe woola fii durée de la transition on. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. O hendi kam mi anndaa combien de parquet. Tawooɓe ɓen no fof no jonni avis. Ɗum fof ko penaale. Mori Konde, Mori Konde, regarde-moi avec tes yeux. Mo wayi wa dooñorgal. Mori Konde, écoute-moi attentivement. Yaltini kaalisi ko wonɗa wujjude kon sooda appartement ji. Mori Konde ni kun ko wujjata kon. Ay ko yin koy raɓɓuɗu koy. Hara no raɓɓiɗi ni, ka yiɗa ono waɗi kosingoy no yeƴo. Hara ɓernde nden e boɓi ɗin no fota. Mori Konde no wayi wa ga'un. Wujjay. Wujjude ni vrai vrai. Wujjude jawdi meɗen ndin. Muraadu moƴƴuru. No wujjude jawle ɗen vrai vrai. Kanko Mori Konde ɓe siña. Ni hiɓe ada. Hiɓe yaltinira jemma e ñalorma. Jooni non e nder ɗum ɗon, e nder ɗum ɗon fewndo ɗoo ni, kanko Mori Konde, o ara, ɓe ara e fixugol durée de la transition on, ɓe waɗa assemblée, ɗum fof ko penaale, fof ko penaale, parce que fewndo ɗoo ni, hiɓe anndi CEDEAO on no faalaa ɓe sanctionnugol. E fewndo ɗoo nii kadi, Mamadi Doumbouya, woy mo faalaa raɗaade France 24 e RFI e nder leydi Lagine ndi. Himo faalaa ɓe raɗaade, o yaltina RFI, o yaltina France 24, ko innetee kon Radio France International, o yaltina ɓe Lagine, ɓe yalti Mali. Wo ɓe yaltinay ɓe few, ɓe ittay ɓe nder zone Lagine on. Ɓe yewtay ɓe ton, ɓe itta ɓe zone Lagine on. Few, few, few. Donc, dans ces stratégies, ils vont les enlever. Jooni non ko torɗen Allah, Allah yo ɓe ittu ɓe. Haray non ɓawto fewndo ɗo alerte non mo wonɗen naɓande Mamadi Doumbouya on. Andi ɓe sikkude ni lanni. Alerte CNRD mo winduɗen ɗo on. E alerte non tawoowo fewndo ɗo ni, mi haalana Guinéenɓe ɓen, hiɓe empoisonnude yimɓe ɓen ka prison. Hiɓe ñamminde ɓe poison. So nani Diané maayi, so nani hannde Kasori Fofana maayi, so nani hannde kaari e kaari no naɓa urgence hôpital, ka ŋalɗin on de. Sabu na hiɓe décidi ko ma Diané adda jawdi ko anndi e ko annda fii mum. Onon non famiiji Diané e famiiji Kasori Fofana, kisa préparé gonɗi wullugol. Ay ɓe waray ɓe si ɓe addaali kaalisi ko ɓe lanndii ɓe kon. Sabu na ɓe wi'i ɓe no détourni milliardji. Mo nanɗaa o ko 4 milliards de dollars, 50 milliards, 30 milliards. Hay e télé a yi'ataa ɗum. Ñande o ñande contratji no signa Lagine ko milliard, milliard tun. Jooni non ɓe naɓaaɓe ɗon, hettiiɗo faynaaki. Hakkunde an e Allah mo inni ɓe ministre ɓe Lagine no hetti haray a woli fenaande. Ɓe no tampi. He ɓe no luuɓi. Sa yahi e ministre jo a faalete tuutugol. Ka yiɗaa o ɓe jogii Kleenex. Hakkunde an e Allah yaw e birooji ɗin. Birooji ɗin fof ko Kleenex. Hii, jooni non. Ɓe wi'i wo si ɓe yaltay ka maison centrale ɗon ɓe hebbinay bankiiji ɗin mbuuɗi. He. Awa jama, ɗini ni Diané no maapi de. Diané wo kaalisi ko ɓe yi'i kon ka makko ko on to woni. Ka yawɗa o ɓeya kippe fof ko Diané jeyi. Ka yaarɗa o ɓeya ka Diané jeyi. Jooni non Diané jaɓaali reconnaissance o fuu yo ala. Ɓe décidi ɓe maayay ka kaso ton, kono kaalisi on ɓe yoɓata. Hari Kasori Fofana wi'i kañum yoɓay 1 million de dollars fii yo ɓe accutu mo provisoire. Yaya o miijiti wo o yoɓata nde kadi, kanko kadi mo ton ɓe alaa mo hay juge de sakko ɓe condamna, wo o yoɓata. Wo si mo faalaa ɓe waray mo nder ton, o yoɓata pippiiru. On anndi sattay woni? Hay innunoɓe yoɓa jon ɓe wi'i ɓe yoɓata. O inneteeɗo Ibrahima Khalil. On ɗon kadi jonniri villa mum jaroowo 5 milliards francs guinéens. Kono haani kadi ton kay no sofi par. Haray non piiji ɗin, yo on anndu otaasiiji ɗin no fokkiti. Ay ɗo, ŋaɗay ŋas. Haray non d'ici fin de mois, en adday non alerte on. Liɓo cuuɗi on Mamadi Doumbouya wo ko yo relaasu seeɗa e munco cuuɗi on. Haray o holli kanko Mamadi Doumbouya en privé, domaine de l'État on ɗo, himo faalano yo hetto, kono no woni yaarude ni, ɗum aanini mo. Ko goonga, haray o holli cawo, ko ala immédiat, chantier wonɗo on ka domicile président Cellou Dalein Dixinn ko yo darne. Mamadi Doumbouya fenay non ɗon. On gollay lekkol on. Ɗum ɗon on waawataa marsude en penaale ɗon. O waawataa arde wi'i on ko sabu Cellou Dalein, sabu dossier makko no ka justice, ko ɗum waɗi continue on lekkol on. Mi haalano on dès au début ko birki tun waawaton joɗɗinde. Je l'avais dit. Min ni Lagine, itti Soopiti haa Kaleta, Kaleta haa Labe, Labe haa Zerekore, hiɗon joɗɗini tun birki, hiɗon woola penaale. Ɗo non ko ɓe woni ardude, selon ko ɓe wi'i kon, ko penaale non. Mamadi Doumbouya fenay fus, parce que min mi haaluno on wi'a wo talkino ka Cellou Dalein ton e golle bonɗe e Girigiri, wo ko ɗum waawoton lancirde Cellou Dalein, anndile ko fenaande. Jooni non, on waawataa arde fodon quartier on, wi'on on waɗay ɗon lekkol, hiɗon anndi on alaa hay ndu boobo seeka. Lekkol on wi'on chantier on darike haa justice on régula kaydiiji ɗin ko penaale de. E on lanci suudu ndu. On gayni, on didi, on wi'i on gollay, wi'on kadi kaydi non ka justice ko haa ɗum ɗon régula si waawon gollude. Ko ɗum holli ɓe alaa mbuuɗi. Kono en wi'ataa ɗum enen, yo ɓe golli ko ɓe fuɗɗi kon. Ɗon kadi holli, marsata, gasata. Ay lan anndi, fenaande marsi o e hoore goɗɗum. Fenaande nden waawataa marsirde nii. Hi? Jono wo ɓe fereenay chantier o haa justice on ñaawa. Awa si tawii non, on waawataa waɗde lekkol on, haray wattee suudu ndun, waɗon même plan, waɗon même peinture, waɗon même programme. Hiɗen toro Alla kala wi'uɗo moƴƴintinnay entre Cellou Dalein e Doumbouya, Alla yo ɓe waɗu mo balle sur la tête. O anndi sabu honɗum? E Cellou Dalein e Doumbouya, Ɓe meeɗa haɓude, ko Dumbuya faalaa yawaade Sellu Dalen. Mo yawike ma ko ya ittir wa bullal. Ɓe inni goɗɗo no fijira ma, kono so yawike ma ko ya peeñan mo. Bien entendu, yawre nde Mamadi Dumbuya imposé e Sellu Dalen nde, ɗum naa ko accetee, ɗum naa ko pitiyetee. Miijitee jamaa. He! Sellu Dalen townira ni. O wi'a, "Hino ɗoo ko mi soodi kon, ko terrain an, hino kaydiiri ndi." Hii jamaa, fow yi'a, aduna on fow yi'a. O wi'a, "A, accee haa anndon ko laaɓi, si ko min jeyi e si naa min, si liɓon." Un beau matin, ɓe wi'i kaydiiri no ka justice, ɓe ari ɓe piiti e leydi ndin e suudu. Nana, nana, la Guinée, on doit se pardonner. La Guinée, on doit se pardonner. Vous êtes maudits. Eh! Goɗɗo ara wi'a, "Eh, ko min jeyi ɗoo. Ɗoo ko min jeyi." Hakkunde ma e Allah, ko honɗum Sellu Dalen ɗaɓɓata e Mamadi Dumbuya? Mamadi Dumbuya receva siga ma. Mamadi Dumbuya receva siga o. O wi'a o waawataa recevude Sellu Dalen. Bien entendu. Nde mo wowla hara himo holla waasere needi o suutere. Goɗɗo wi'a, "Non, meɗen faalaa yo Sellu e honno, e Mamadi Dumbuya yo wonu gootum." Ñande ɓe waɗi gootum o, yo Allah tremblement de terre waɗu e leydi ndi. Alpha Condé o jaɓaali jooɗodugol e Lansana Conté, e tallaamu Lansana Conté fof. Haɗaali o laami la Guinée. Hii? Alpha Condé iwlodaali yiite kanko e Dadis Camara. Ɗum haɗno mo laamagol. Awa ɗum fof ko penaale sella, ko fenaande. Mi wi'i, Adama Barrow e Yaya Jammeh, ɓe meeɗaa jooɗodude, ɓe meeɗaa iwlagol woote. Fewndo électionji ɗi yaltata Gabbo, Gambi. Hari Adama Barrow no Sénégal ɗo, ko ɗo o lammina, o naɓa Gambi. E o wi'eteeɗo, honno, ay Bisaaw ɗo, piiji buy waɗi, awa, menen men aadaaka yo birdi birdi mon, ko penaale tun jokkuɗon. Kala jooɗiiɗo wi'a, menen meɗen faalaa Mamadi Dumbuya e Sellu Dalen, yo ɓe wonu tour de table, ɗum ko fenaande fus, fenaande. Hi, fenaande, fenaande kis kis, ɓawlunde kis, ko penaale woni ɗon. Hannde Mamadi Dumbuya, si ko goonga o faalanoo, ndaa yahugol siifa cuuɗi Labe. Siifa Mamou, siifa Dalaba, inna ɗum ko yo piite leydi ko domaine de l'État. Na penaale non. Ma ɗum buruure no woodi. Hi, buruure no woodi ko golle. Alpha Condé no ino waɗa aéroport Forécariah. Mamadi Doumbouya yahi ndaara on kanka yaltuɗa ɗon Forécariah. Va voir là-bas. Va voir là-bas. Ok, iɗen addana ɗo vidéo, tawɗo ko vidéo duwaɗo holleede. Mi holla on mo ɗo, ko Alpha Condé wowluno ñande goo. Jooɗoɗon ɗo, heɗitoɗon noppi mon ɗin. Écoutez attentivement. Heɗoron noppi mon ɗin. Ɓe wi piiji yaltay. Piiji ɗin yaltay. Mettez le cœur, s'il vous plaît. Alignez-vous en ligne. Heɗitoɗon ɗo. Il change, il faut avoir le courage de prendre des mesures rigoureuses. Nous savons aussi que beaucoup de biens de l'État ont été détournés. Le contentieux franco-guinéen, nous avons payé. O yii, arɗo o no wiide, Alpha Condé kadi arno woya, beaucoup de biens de l'État détournés. Écoutez attentivement et patientement. Je dis de sécuriser piiji ɗi yaltay ɗo, ka Payku Saare ɗo, ka kiikiiɗe ɗo, fotay wela. Adama, ça va chauffer. S'il vous plaît, partagez la vidéo. Chers abonnés, nane ɗo ko Alpha Condé arno kadi, ka o sakkiti waɗugol mandat makko, o bien de l'État on ko ma hette. Ɗon anndi o inno liɓay cuuɗi fulɓe ɓen ka. O y a beaucoup de maisons qui sont construites en Guinée. Ils vont envoyer des documents de construction. Partagez, man. Contentieux franco-guinéen, nous avons payé la France et tous les biens sont revenus à la Guinée. Ok. Wo franco-Guinée. Kala ko Guinée, kala ko France marno Guinée, wo kanko Alpha Condé o yoɓi ɗum France. Foppu wontanay la Guinée. Jente moƴƴa. Les gens se sont accaparés ces biens. Je vous garantis que d'ici la fin de l'année, tous ces biens seront récupérés. Nous avons des préfets qui ont vendu des terres alors qu'ils n'ont pas le droit. Toutes ces terres seront récupérées. Tous les Nane de, on anndi ko mission Alpha Condé Mamadi Doumbouya woni waɗde. Awa ko hannde non laaɓani en ko faux coup d'état Mamadi Doumbouya waɗi. Ça soit clair. Anndi piiji ɗin. Ah. Mamadi Doumbouya ko faux coup d'état waɗi. Ah, ça devient clair. Heɗe ɗo. Heɗitere ɗo noppi mon ɗin. Nano. Ay ɗum ɗo na ko monta. Ko mission Alpha Condé Mamadi Doumbouya woni waɗde. Ndaare ɗo laaɓani en e woy. E Allah. Ndeysaan. Hii. Les maisons construites sur les terrains de l'État sans autorisation seront cassées. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. E Mamadi Doumbouya ɓii fartere. Nane de, ko ko Alpha Condé wowlunoo, ko ɗum Mamadi Doumbouya woni waɗde. Wo tous les maisons qui étaient construites dans le domaine de l'État sera cassées. Nane, nane yewtere. E woy jaa ko goonga ko mandat Alpha Condé woni continuer jaa ko troisième mandat wona haani. C'est l'année 2021 est l'année de la transformation complète de la Guinée. Qu'il veuille. Alpha Condé holli wo Lagine transformoto e façon goo, Lagine sansay ka 2021. E jaa mo anndi jaari o prépari Dumbuusu. Ko mandat Alpha Condé wona. Les Guinéens n'ont pas honte, ils ont peur. Alors, Nane wo Lagine en hersata. Wo ko en hulɓe, kono en hersata. Hii. C'est comme la tortue, il faut mettre le feu derrière. Ce qui va se passer. Wo Lagine ko on kekuuje, wo ko ma tuma waɗana ɗon yiite ka ɓaaworu wo si yaltinon hoore nden. Et désormais, le bien de l'État sera respecté. Nous n'accepterons aucune. Nous avons fait la géophysique. Nous connaissons des villas et des bâtiments. Nous n'avons pas voulu faire la chasse aux sorcières. La Guinée. Non, le coup d'État, ça me rassure maintenant, c'est un complot. E jaa ko complot, ndeysaan. Ɓe waraaɓe ɗon perdi. Jouer avec la discipline. Première République, la discipline était très dure, mais on est passé de l'extrême dureté à l'anarchie. Le gouvernement guinéen est décidé à prendre toutes les mesures pour qu'il y ait la discipline, le respect des biens publics et la fin de l'anarchie. Nous allons mettre fin à ces magouilles favorisées. Je constate, par exemple, qu'il y a des fonctionnaires qui sont en fonction depuis 50 ans. Or, là, d'arrêter. Awa ko combat Alpha Condé on arti. Haani ko troisième mandat wona. Donc, c'était un faux coup d'État, rassuré par Alpha Condé même, rassuré par des propos de Mamadi Doumbouya. O wi'i ko mission Alpha Condé woni waɗde, liɓugol cuuɗi, bonnugol. Ko Alpha Condé haali en 2021. Mamadi Doumbouya a fait ça en 2022. Donc, ça rassure à tout un Guinéen, kala warananooɗo, tant que coup d'État ɗo, ko faux coup d'État. Ça rassure maintenant, on voit maintenant la réalité. La réalité est sortie, c'était un faux coup d'État. Na mere, Allah maɓɓini men, men wi'i ko coup de main. Ah, maintenant, ça rassure les Guinéens, c'était un coup de main. C'était un coup de main, ce n'était pas un coup d'État. Mamadi Doumbouya, donc, tu es comme ça. Donc, rassurani Guinéen ɓe ɓen, c'était pas un coup d'État, c'était un coup de main. Donc, Mamadi Doumbouya n'a pas fait un coup d'État. Confirmé par Alpha Condé. Sur nos analyses, Mamadi Doumbouya na andi ko goonga goy. Hakkunden e Allah. Mamadi Doumbouya wata iwde fode kadi yaara waɗa coup d'État e nder Conakry. Ko fenaande. Fenaande fus, tappale. Set, billahi. O fenay fus. Maccuɗo on waɗa coup d'État bimbi e ñalorma. Ko ɗum na mere, he. Coup d'État on ko leer ɗiɗi wo. Ɓe fellu tun baale rafal, ɓe wari ɓe, ɓe faala ittude ɓen sadaka. Lanni. Na coup d'État. Jaka na mere. E woyyo. Et puis ɗum no yurmi. Ndeysaan. Jaa ko bandi jonni laamu bandi. Na mere wono monani Cellou Dalein ko parce que himo anduno. Si Alpha Condé tappaama ko kanko laamoto. Ce n'était pas un coup d'État. C'était un coup de main. Rassurez même, ndaare ɗo non jooni. Ndaare ɗo non jooni. Ndaare ɗo non jooni ko mission ji Alpha Condé woni en waɗande. Ɗum ɗo udditi hakkille Pullo Fuuta. Alpha Condé ƴetta laamu ngun jonna Doumbouya. Ɓe wara ton paykoy koy tawata ɓe sacrifie. E Dumbusu. Dumbusu, les Guinéens doivent savoir que tu es un criminel. Donc tu fais la mission d'Alpha Condé. Donc tout un Guinéen est rassuré. Awa hannde laaɓani Guinéen ɓe ɓen fof, ce n'était pas un coup d'État. C'était un coup de main. Awa ko Alpha Condé 2 fokkitanɗen ɗo. Ko Alpha Condé 2. Maintenant, il faut qu'on se prépare à l'affrontement. Haa, e jaa ko goonga, wanaa coup d'État. Menen meɗen haɓɓitinoo tun ko coup d'État. E jaa ko coup de main woni ko woni. He? Dumbusu. Donc, ɗum ɗo laaɓani on jaytaali, sindaala e farta. Awa, musiɓɓe an, haray ko laɓɓinangol on janngo. e 20 heures, e 21 heures, si Allah jaɓi, en aray feƴƴingol o vidéo ɗo, jonnen détail ji buy. Ay lan anndi ko suumayee ni, en waawata jogitagol yimɓe ɓen ko juuti, fii yo ɓe waawu anndugol e ko niveau mbo wona. Haray tun, mi anndintinnay on janngo, en waawa yarde kadi, feƴƴinen ɗum ɗo. Hara, on fanku. On fanku. Vous n'avez rien dit. Oui. Non. Vous n'avez rien dit. Bah Oury no naadi yimɓe e nder suudu no sonkana ɓe ton en 2016. Ndaare ɗo nani. Ndaare ɗo bagguy. Nan ɗon kon. Hara, on fanku. Hey. On fanku. Vous n'avez rien dit. Oui. Non. Vous n'avez rien dit publiquement. Ko ɗum ɗon waɗi. Ko ɗum ɗon waɗi. Diallo Telli wara. Bari trois wara. Buy wara. Woɓɓe ina. Ok. Janngo en ara yaltingol ɗum ɗo, musiɓɓe an. Donc, on se retrouve demain soir à partir de 21 heures, Inch'Allah. Partagez au maximum. Hannde kadi mi ŋalɗi. C'était un faux coup d'État. Billahi, wallahi, tallahi. C'était un faux coup d'État. No yurmi ha. Je vous souhaite une excellente soirée. Bye bye.